Vous venez de créer un compte utilisateur. Vous allez maintenant passer à l'étape 2, qui consiste à installer le hub de votre système Ajax. Pour cette étape, vous aurez besoin de raccorder votre système à une prise électrique et à votre réseau Internet à l'aide des câbles fournis. Vous pouvez vous aider de la notice d'installation. Dans un premier temps, vous allez raccorder votre hub. Tout d'abord, vous allez retirer le capot arrière du hub pour accéder au connectique. Vous pouvez voir ici le QR code d'identification du hub que l'on retrouve également sur sa boîte. Une micro SIM peut être placée dans le hub pour la communication de secours par le réseau GSM. Regardez bien le sens de la SIM pour son insertion. Raccordez le câble d'alimentation en s'assurant qu'il est enfiché au maximum. Puis, raccordez-le à une prise électrique. Si vous utilisez une multiprise, assurez-vous qu'elle est bien alimentée. Ensuite, allumez le hub en utilisant le bouton Power. Vous devez entendre un clic. Puis vérifiez que le logo Ajax s'allume sur la face avant du hub. Maintenant, raccordez le câble réseau sur le hub d'une part et à votre box internet d'autre part, directement ou via une prise réseau. Pour terminer, vous pouvez refermer le capot. Dans un deuxième temps, vous allez associer votre hub à votre compte Ajax à l'aide de votre téléphone. Lancez l'application Ajax pour poursuivre l'installation. Appuyez sur Dashboard ou Use Wizard. Android vous demande si vous voulez que l'application Ajax accède à la position de votre téléphone. Cela lui permet de vous proposer d'activer votre alarme lorsque vous quittez votre domicile. Vous pouvez accepter ou refuser. Ensuite, l'application vous demande si vous souhaitez ajouter un code à 4 chiffres de protection pour accéder aux paramètres du système. Ce code vous sera demandé à chaque connexion du compte administrateur par la suite. Si vous acceptez, vous devez entrer un code 2 fois pour l'enregistrer. Vous pouvez maintenant ajouter le hub en appuyant sur plus. Sélectionnez Use Wizard pour utiliser l'assistant lors de l'installation. Attention, vous devez vous assurer que le logo Ajax sur le hub est allumé et est de couleur blanche ou verte. Cela signifie que le hub est connecté à Internet. Appuyez sur Next en haut à droite pour poursuivre. Entrez un nom pour votre hub. Puis appuyez sur le logo QR code pour entrer la clé d'enregistrement. Android vous demande si vous voulez que l'application Ajax accède à votre appareil photo. Acceptez. Puis scannez le QR code situé sur la boîte du hub. Pour terminer, appuyez sur Add Hub en bas de l'écran. Un nouvel écran vous confirme que votre hub a bien été ajouté à votre système. Félicitations, vous avez installé le hub de votre alarme.